Witam w pozytywnej kuchni. Jako dziecko nigdy nie przepadałam za mięsem, a w szczególności nie lubiłam kotletów schabowych. Mojej mamie udawało się czasem za to nakarmić mnie ich oszukaną wersją, kotletami z piersi z kurczaka. Dziś zapraszam do wypróbowania przepisu na kotlety oszukane schabowe z piersi z kurczaka. Zachęcam też do odwiedzin na www.pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów kulinarnych, pomysły na dekoracje oraz porady. Umytą i delikatnie osuszoną ręcznikiem papierowym pierś z kurczaka oczyszczam z błon i rozbijam tłuczkiem. Rozbijać można przez foliowy woreczek, wtedy mięso nie pryska. Roztłuczone mięso delikatnie obtaczam w mące. Rozbijam jajko i rozkłócam je z przyprawami. Dodaję sól, pieprz i gotową mieszankę przyprawy do kurczaka, w której skład wchodzą papryka, kolendra, imbir i czosnek. Mięso zanurzam w jajku, tak żeby dokładnie obtoczyło się w nim ze wszystkich stron, a potem panieruję w bułce tartej. Kotleta wkładam na dobrze rozgrzane, klarowane masło i na średnim ogniu smażę z obydwu stron. Panierka powinna nabrać złocistego koloru. Po usmażeniu nadmiar tłuszczu osączam na papierowym ręczniku albo serwetce. Kotlety z piersi z kurczaka proponuję podać z ogórkiem kiszonym i gotowanymi ziemniakami z odrobiną śmietanki i drobno pokrojonego szczypiorku. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl.